en Kauno pwehki mour roson me kitail sapwellimaniki, kitail kak kesiesnga, kitail kak pil tuhpene. I men patohdohte, pousehla iaden kasukuhl me I tapiada ni weekend o, ahpw pwehki internet ah kahpwal, problem, mehlel iang I sohte kak iaden oh kanekehla, I pwoson kamehlele me mahsen en Koht wet anahne pepous, pwe wia mehn kapai sewese ahi mour, a pil pahn wia mehn kapai ong ahmw mour. Kapingla pwehki iaden oh dahme kitail sohpai Pohnpei wet, weksang dahme kitail kasik. Eri kitail kak kilang me Kauno inenen limpoak, Kauno inenen kalahngan, mehmen wie padapadahn kapakapki komwi oh ngehi. Me kahrehiong ansou me leledo soumwahu wet a leledo sahpw wet, e sohla mihmi ni uwen kehlail me kitail wehwehki. Kahrehda kaping ong Kauno. Nan Keieun Deselonika kadehdehiong kitail, kitail en kaping. Come with a heart of thanksgiving, eh? Pwe kitail en wia atail kaping nan ansou koaros, kitail dehr tokedihsang atail kapikapinga. So, kapinga Koht. Ire ieu me last week really kohdo nan ahi mour me e pil ehu sewese ie en kak adjust ahi momour, de duwen dahme I kin wia, dahme I kin wiewia. Kohsang nan Luk 6:3 oh Madiu 7:12. I pahn wadek ire koaros. Nan Madiu 6, iretikitik 3. Dene Sises ketin sapeng irail, kumwail sohte kin wadek dahme Depit wiadahro ansou me e, kupwurmahk, kupwurmahk, kupwurmahk. Pakalahte Madiu 7. I pahn pwukadahte nan Madiu 7. Madiu, Mark. Wasahn wadawad. Madiu, Mark, Luke and John. Okay. Madiu 7, iretikitik 12. Menlau iang ie pahkala nan Madiu 7, iretikitik 12. Wasaht me oaralap e koasoia peki, rapahki, letelet. Ahpw lahsen irehu me I men wadohng kitail dene, eri kumwail wiahiong mehteikan me kumwail kin anahne aramas akan en kin wiahiong kumwail. Ih met wehwehn kosonned en Moses oh padahk en soukohp ako. Riei kompoakepahi, nan lesen me kitail ahpwtehn pedoisang loale rahn teiko, kitail koasokoasoia duwen peneinei, pwopwoud, wasa kis nan Episos 5, iretikitik 22, e mahsanih me lih akan, kumwail wauneki amwail pwopwoud kan duwehte amwail wiahiong Koht. Eri ansou me I wadekada wasaht, e pil katamando irehu de peneuo, me ansou koaros me ke, ahmw wahu, ansou me ke kihwei wahu de kasalehda wahu, a ken medemedewe me kaidehk ke wiewiahngete aramas men, ahpw soahng koaros me ke wia, ke wiahiong Kauno. Eri ansou me I wadekada wasaht, e inenen pil sawas laud ong ahi mour, pwehki wasaht e dene kumwail wia mehteikan me kumwail kin anahne aramas akan en kin wiahiong kumwail. Ansou me I wadwadek wasaht, pwehki ma ke pil ehu kapwurehla rahn teio, kitail koasokoasoia, uhdahn nda me mwein tepin Paipel me kitail men tapiada, kitail koasokoasoia wehin Koht, dahme kin wiawi nan wehin Koht. Eri kitail koasoia duwen principle en wehin Koht, kitail anahne ma rapahki wehin Koht. Eri wehin Koht, dahme principle en wehin Koht, ehu me kin doadoahk, iei padokedi ke pahn dolung. Dahme ke padok, a ke pahn dolung. Eri ansou me I wadek wasaht, e inenen sewese ahi mour, e pil ehu katamankihong ie, eri ahi sharing en rahnwet kaidehk Bible study, ahpw I men pil ehute kataman, pwehki ire wet ma kitail pahn pwukehdi, kitail doadoahngki, a pahn ekis katik, ekis ris inengen uduk, ekis ris atail wiewia kan, e pahn kainene, e pil pahn sewese kainene atail momour. Pwe nan wasaht dene kumwail wiahiong mehteikan, kumwail wiahiong mehteikan me kumwail kin anahne aramas akan en kin wiahiong kumwail. Ansou me I tikida nan sukuhl, I leme me ahn principal de ahn sounpadahk, sinaia de koasoandi de classroom rules mwo, eh? Do unto others as others do unto you. I sohte pil wehwehki me pil nting nan Pwuhk Sarawi. Eri ansou me I pil wadekada, e pil ehu katamando pwe I kamehlele dahme purpose nan sounpadahk ansouo me, ma ke men tiahk sewedi emen seri, a ke medewe ma komw ma aramas tiahk sewedi uhk, dahme ke pahn kekehn. Eri a peh inenen pahn sewese, kaidehk kitail te pwe kaidehk ma kitail laudehr a solahr pahn doadoahk, kaidehk ong te student. I kamehlele me ong level en aramas koarusie. Kitail en wehwehki me duwen momour wet, mour wet, mouren padokedi nan wehin Koht, mouren padokedi oh mouren dolung. Eri mie soahng kei me kitail padokedi, kitail koasoakoasoiahki weren tuhke me kitail padok rehn aramas. Sohte lipilipil dahme kitail wia. Nan Kalesia, e pil koasoia me irail kan me kin padok nan mwetuwel en ngehn pahn dolung mour. A irail kan me kin padok nan mwetuwel en uduk, ara pahn dolung mehla, de inengin uduk. Eri, it's more like this is the formula, de ih formula en me kin. Ma ke pahn wia me, a ih wahn me, eh? Ma ke pahn wia me, a ih wahn me. Eri, met kitail kak determine atail harvest, kitail kak medewe, kitail kak pein kilengla kilang dahme kitail pahn dolung. Eri, I kamehlele ma ire wet pahn kohdihla poadidi nan ahmw mohngiong, nan ahi mohngiong, a pahn inenen kesempwal. Okay, ngehi nohno men, eh? Ngehi nohno men, dahme I wia nein seri, a I pahn kasik me aramas pahn wiahiong nei seri. Eri a pahn anahne ris, a pahn sewese ie, pwe en dehr medewehte en kesempwalki nei seri, dehr medewehte en pohnese de kisekise nei seri, dehr medewehte me, it's not about self-centeredness. Soahng koaros me ke wia pwe ke men aramas en wiahiong noumw serio. Eri, it's more like ih mwomwen momour wet. Eri dahme kohdo me udahn katamanda me I men kohdo oh pil share ong komwi oh ngehi. E kesempwal komwi oh ngehi en rong atail mour. Dahme kitail padapadok rahn pwukat. Dahme kitail wiewia, kitail men dolung. Pwe ma kitail pilada kamedekehla aramas emen, a kitail pahn pil medekla. Ma kitail pilada pitih aramas, aramas pil pahn pitih kitail pwe kitail pil kehn soangen kekehno. Eh? Eri udahn kesempwal. Every day, dahme kitail padapadok duwehte pil. Ma kitail pil padapadok nan atail madamadau, audaudehkin kitail mehkot me samin, a kitail pil pahn dolung wiewia samin pwe dahme ke padapadok, atail madamadau kin kohdihla nan atail mohngiong me kin wiahla atail wiewia. Your thoughts become your action. Eh? Ih me nan iadeno lepin padahk koasoia, kanaiehng ahmw madamadau pwe ahmw madamadau kin kasalehda mwomwen ahmw mour. Dahme I lepehla meto nan atail madamadau, a ih me kin pweriei nan atail momour. Eri wasaht inenen kesempwal, riei kompoakepahi, ia iren ahmw mour rahnwet, ia iren ahi mour. Ansou me I iadeno wadeke, e pil ehu kadeik ahi mour. Udahno dahme I wiewia, I mwahuki emen en wiahiong ie, eri e kesempwal. Eri ma ke check ahmw mour, dahme ke wia nein emen seri, e pahn wiawiong noumw seri. Dahme ke wiahiong emen ahmw mour, dahme ke, karasepe dahme I koasoia. If you're hurting someone, ma ke kamedekehla aramas men, a ehu rahn aramas pahn kamedekeiukala. Ma ke pitipiti aramas men, a pil kasik me aramas pahn pitiuk. Pwe ke pil iang kehn ia uwen kamedekin aramas pitiuk, ia uwen kamedekin aramas a sohte lokaia mehlelehng, sohte mehlelehng. Eri nan wehin Koht, kitail pahn anahne tamataman. We must plant de soh dahme kitail men dolung. Kitail anahne padok dahme kitail men dolung. Eri, nan Kolose 3, men wai kitail nan Kolose 3, iretikitik 23. Dene soahng koaros me ke wiahiong aramas, a ke pil, ke wiahiong Koht, eh? I kamehlele me ih wasaht me keieu pil ris ahi mour, dahme I share ong kitail rahn teio me pidada pwopwoud dene, uhpah ahmw pwoud duwehte ahmw uhpah Koht. Eri ke kilang ekei pak kitail kin men, kitail kin, we do our service out of grudging hearts, eh? Sang ni atail mohngiong en complain de mohngiong en men seira. A ke pahn anahne medewe, ia ma Koht me mihmi lahn wiahiong, ia mwomwe. Koht pahn perenki, so. Eri dahme kahrehda ire wet I kamehlele me pwilidi nan Pwuhk Sarawi pwe pahn sewese ris atail mour sang wia soahng kan me kitail ese me sohte pahn kaperenda Kauno, sohte kihong Kauno wahu. Kapwurehla dahme I men koasoia nan Kolose 3:23, I pahn wadek dene, sohte lipilipil soahng da me kumwail kin wia. Sohte lipilipil, nda sohte lipilipil, pein lokaiahn pein kowe, eh? Sohte lipilipil, ma ke kapakap, ma ke kokohk, ma ke wiahda kohpi, sohte lipilipil nan dahme ke wia, ma ke pil padapadahk, sohte lipilipil soahng da me kumwail kin wia, kumwail loaleniong, kumwail loaleniong, kumwail mehleliong. Eh? Kumwail mehleliong duwehte ma kumwail wia doadoahk ong Kauno ahpw kaidehk aramas. Kumwail loaleniong. Nan doadoahk koaros me ke wia, pil even your part nan ahmw kin doadoahk, ahmw pwukoahn peneinei, nan soahng kan me ke wiewia, ke dehr tehtehk emen ahmw mour. Uhdahn, I iang kamehlele me principle wet ma kitail pahn focus ong Kauno, e pahn tikitik atail complain, e pahn sohte kihong kitail chance en compare oh alahpe, alahpe, alahpe. I pahn ahnekihla mohngiong en kaping. Ih ehu ire me I keieu kesempwalki, pwehki nan kahpwal kitail pahn pilada complain, a kitail pahn kilang pwe uhdahn atail mour, pwe kitail pahn nsensuwed, soahng koaros pahn pil negative la. Eri kamehlele me ire wet pahn sewese adjust, sewese kainene atail mour nan dahme kitail wia. Kitail en wiahiong mehteikan dahme kitail mwahuki aramas en wiahiong kitail. Ahpw ni mehlelo ke en ese me ke wiewiahiong Kauno. Ih me kahrehda wasaht e koasoia, kumwail loalenehng dahme kumwail wiewia. Kumwail loalenehng. Loalenehng oh kumwail mehleliong. Ma kumwail wia lih pwopwoud kei, kumwail mehleliong amwail pwoud kan. Kumwail papah irail ni mehlel duwehte amwail wiahiong Koht. Ma kumwail wia tohndoadoahk en ohpis kei, a kumwail pil loalenehng amwail doadoahk en ohpis me kumwail wia. De pil doadoahk en mwomwohdiso kitail loalenehng. Kamehlele me sohte mehmen unsek, sohte mehmen me perfect, ahpw ih kahrepen mahsen wet, pwe mahsen en Koht, Pwuhk Sarawi mahsanih me wia marain, e pahn kin kainene kitail, oh pahn wia, Melkahka 119, iretikitik 105. Dene mahsen en Koht wia kamarainpen kei kohkohwei oh serepen alei kan, eh? Eri e wia kamarain, wasa kan me pahn kin rotorotla nan atail madamadau, nan atail lamalam, ma kitail pahn pwekada mahseno kitail pwil, kitail doadoahngki, a pahn wia mehn kapaiong kitail. Eri, wasaht me kadehdehng kitail, kapwureikitailla nan Episos 4. Iren pwuhng kei me I men wadek pwehn kak pil sewese dahme kitail koasokoasoia, the golden rule. Re kin nda the golden rule. 4:32. Dene a kumwail en kin kadekpene oh loalamwahupene. Kumwail en kin kadekpene oh loalamwahupene, oh mahkpene duwen Koht eh ketin mahkohng kumwail rehn Krais. Okay? Kin mie sensuwedda nanpwungen pirien, nanpwungen pwopwoud, nanpwungen pwihn ieu, nanpwungen mwomwohdiso, nanpwungen pali, sohte lipilipil. Ahpw kin mie sensuwed kin pwarada, de sapairair kin pwarada, a dene kumwail en kin kadekpene oh loalamwahupene, oh mahkpene duwen Koht eh ketin mahkohng kumwail. Kasalehiong kitail nan momour wet, ma ke pahn padokedi soumahk, a ke pil pahn dolung. Ma ke kak mahkohng aramas, aramas pil pahn sohte men mahkohng uhk. A dahme kesempwalki rahnwet me I men wiahki atail case study, e pahn patohsang nan iaden Madiu 18. A mwohn atail pahn patohla nan Madiu 18, I men kapwurehiong me I kamehlele me ih kahrepen Kauno ah mweidehng ire wet en kohdi wasaht, pwehki ma ke kilang, Kauno sohte medewehte ken wiahiong ih, eh? Kauno sohte medewehte ken poakpoakehte ih. Kilang nan kosonned nan Madiu 22:37, e nda kitail en poakehng Kauno ni atail mohngiong unsek, ni atail kehl unsek, ni atail lamalam unsek. A dene a keriau, ken poakohng pein uhk duwehte ahmw, ken poakohng mehn mpomw kan duwehte ahmw poakohng pein kowe. E kasalehda me mie relationship ieu. Ehu, nanpwungen kitail oh Koht, oh Koht sohte kasikte me ih kelehpw. Dahme ke wiahiong Kauno, ke pil wiahiong aramas akan. Ekei pak kitail medewehte Kauno kitail iaduwen, sohte kesempwalki aramas, e sohte pwung. Pwe uhdahn out of the flow sang atail relationship ong Koht, atail relationship ong Koht pahn mwahu, atail relationship ong mehteikan pahn pil flow well. Okay? Eri, mwurin soutik en rahnwet I men wahdo iaduwen nan Madiu 18, pwe kitail en kilang duwen kesempwal en parable de iaduwen ire wet nan Madiu 18, iretikitik 21 lel 35. I pahn wadek ekis reirei ahpw komw kupwure. Piter eri keiong mpen Sises oh patohwan, Maing ei Kaun, pak depe I pahn mahkohng rieio me kin wia dihp ong ie? E itar ma I pahn mahkohng pak isuh? Sises ketin sapeng mahsanih, Soh, e sohte itar pahn pak isipak, ahpw pahn pak isuh wad 70. Pwe wehin Koht kin rasehng nanmwarki men me kupwuredahr en wia kopwungpen pweipwand en sapwellime papah kan. Ni eh ketin tapiada kopwungo, iet emen me usikdohng reh me pweipwandkihong tala milion kei. A ni eh sohte nah mwohni ni ah me itar men pwainla pweipwando, mwohnsapwo mahsanih pwehn netila duwehte ladu men iangahki eh pwoud, nah seri kan, oh mehkoaros me ahneki pwehn kapwungala eh pweipwando. Rong mwahu. Papao ahpw kelepwikihdi mwowe, patohwanohng, Maing, komw kupwur mahk, komw ketin mahkohng ie pwe I pahn pwainohng komwi mehkoaros. Mwohnsapwo ahpw kupwurehla oh mahkihong eh pweipwand oh mweidohng en kohkohla. Rong mwahu. E kohieng sangete wasao, kasaingedi kiseh papah men me pweipwandkihong talahte depe. E ahpw pwarehng padikpene tepin werei, ndahng, mwadang kapwungodohng ie omw pweipwandohng ie. Papah ahpw pil pwardi mwowe, ndahng, kanengamahiong ie mahs I pahn pwainohng uhk. A e kahng rong pwe e uhdahte kesehlong nan imweteng, e lao pahn kapwungala eh pweipwand. Ni kiseh papah ko ar kilangehr me wiawiero, re ahpw nsensuwedkihla kowahlap oh kohla kairehki ar mwohnsapwo mehkoaros. Mwohnsapwo ahpw malipehdo sapwellime papah oh mahsanihong, Papah suwed men kowe, I mahkehng uhk omw pweipwandohng ie koaros pwehki omw peki mahk rehi. A dahme ke sohte mahkihong iengomwo duwehte ei mahkehng uhk? Mwohnsapwo eri angiangiada kowahlap oh ketikihong nan imweteng pwehn lokolok lao pahn kapwungala eh pweipwand koaros. Sises eri mahsanih, Ih duwen me Semei me ketiket nanleng pahn wiahiong kumwail, ma emenemen kumwail sohte pahn mahkohng rie sang nan kapehde. Aleluia. Riei kompoakepahi, dahme keieu kesempwal nan ire wet kitail en wehwehki dahme Krais ketin wiahiong atail mour. Dahme Krais ketin wiahiong atail mour. Nan parapwel wet e kasalehiong kitail de nan koasoi wet, nan koasoi wet e kasalehiong kitail duwen ohl menet me pweipwand lapala, ahpw ansou me poaridi oh peki mahk rehn mwohnsapwo, mwohnsapwo mahkehng. Oh ansou me pedoila, a mehmen me pweipwandkihong, Pwuhk Sarawi mahsanih, talahte depe. A Pwuhk Sarawi mahsanih me pil wia soangen mwohmwo, mwahnakapwo pil poaridi peki mahk, ahpw e padikpene tepin were oh e keselahng nan imweteng. Oh ansou me mwohnsapwo karongehda, Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail me e inenen angiangiada oh ih me kalelapak reh, Dahme ke sohte mahkihong iengomw papah duwehte ei mahkohng uhk? Riei kompoakepahi, dahme keieu kesempwal ken wehwehki dahme Krais wiahiong ahmw mour oh ahi mour. Kahrehda I kamehlele me aramas men me ese, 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 kaidehk ese nan moange, ese nan ahmw mohngiong, ese nan palingehn unsek, me e wia aramas dipan men, a Koht me ketin kalahngan, Koht eri mahkihong kitail. Kaidehk mahk te, riei kompoakepahi. Pwuhk Sarawi mahsanih me e ketin riahla, pwe mehmen me kin langadahng pohn lohpwuo e kin riahla. E ketida pohn lohpwuo, e ketiki dipatail koarusie. Pwuhk Sarawi mahsanih me e pil ketila nan ehl. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail me nan Kaudiahl 1:18, me ih me kolokolkihong ehl. E ketila nan ehl, e ketila pwehn weliandi komwi oh ngehi. Riei kompoakepahi, ansou koaros me kitail pahn koasoi, ansou koaros me kitail pahn mwekid, ansou koaros me kitail pahn wia doadoahk, wia mwekid ieu, de wia mwekid ieu, de wiahda conclusion, rahn sarawi I rongorong mahsen en rahn sarawi ah koskehtitihki, kitail dehr pwurur, kitail awih pwe kitail en kak wehwehki kahrepen dahme mie. Eri kitail dehr pitikan en wiahda atail conclusion, de pitikan en wiahda atail, I sehse nda ni Pohnpei ia mwomwen ei pahn koasoia, ahpw dahme I songosong ie, ekei pak kitail kin pitikan te nda, oh, aki mwo. Kitail kin, kitail sohte awih Kauno en kak mahsen. Pwe soahng koaros me kin wiawi mie kahrepe. Amen. Mie kahrepe, mie kahrepe. A ia kahrepen, ihs me mweidadao, me pahn wehwehki. Eri kilang wasaht, kapwurehla dahme atail koasokoasoia, dahme kitail koasokoasoia, me dahme kitail padokedi kitail pahn dolung. Kahrehda mwahnakapw menet, e padokedi soumahk, eh? A kilang pweinen soumahko, a pwote pweilaudla. Ansou me mwohnsapwo karongehda dahme wiawi, dahme sansalehng kitail, me mwohnsapwo angiangiada, angiangiada kowahlap, angiangihda wehwehki lengeringerkihda dahme wiawi, oh ih kesehlong nan imweteng. Ih kesehlong nan imweteng. Oh e sohte kesehlongete nan imweteng, dene e kesehlong nan imweteng pwehn lokolok, en lokolok lao ih kapwungala eh pweipwand koaros. Wow. En lokolok lao ih kapwungala pweipwand koaros. Riei kompoakepahi, mwein e kesempwal komwi oh ngehi en kak pil udahte rong nan atail mour. Tehk atail mour nan ieias me kitail ahneki rahnwet, keieu kesempwal kitail rong atail mour, dahme kitail wiewia. Mwekid me I mihmi loalehte, irair me I patopato loalehte, madamadau me I ahneki et, koasoi me I koasokoasoia kat, kamehlel me I padokediong ie et, koasoandi me I ahneki et. Kaperen kupwuren Koht, e wia mehkot men kalinganahla, de e pil pahn kahrehda atail engieng en Kauno. Riei kompoakepahi, pilada ahneki mohngiong aktikitik, ahneki mohngiong aktikitik, oh kasawih, tehk me atail wiewia koaros en wiahiong Kauno. Kapwurehla dahme kitail kasukuhlki nan Episos 5, iretikitik 22, dene, lih akan, kumwail uhpah amwail pwoud kan duwehte amwail wiahiong Koht. Amwail wiahiong Kauno. Nan Kolose 3:23, dene kitail en loalenehng dahme kitail wiewia, duwehte atail wiahiong Koht. Eri me wehwehki me dahme songosong koasoiaiong kitail wasaht, it's a matter of our attitude. Ih me nan Korint kadehdehiong kitail, pwehki ansou I sohte pahn kohla wadek nan Korint, kasalehiong kitail duwen meirong. Okay? I think 9, e koasoia duwen meirong. Dene Kauno kin poakohng me kin give generously. Give generously wehwehki me kin kihwei ni mohngiong en, kihwei ni mohngiong en iaden, dehpa nda, mohngiong en kaping, mohngiong en mehlel, mohngiong mehlel. Atail meirong en kin kohwei ni mohngiong mehlel. I pahn wadek, pahn kupwur pahn wadek. Keriau Korint 9, iretikitik. Kitail wadek 9 kohdi, 6 kohdi. Kumwail tamataman duwen aramas me kin kamwara kisin weren tuhke malaulau, e pahn dolung wah malaulau. A aramas me kin kamwara wahn tuhke tohto, e pahn dolung me wah tohto. Eri mehmen me kihda eh kisakis duwen me e koasoandier nan kapehde, kaidehn ni mehn seiren, de ni mwomwen idihd, pwe Koht kin ketin poakohng me kin perenki kihwei. Pwe Koht kak ketikihong kumwail laudsang me kumwail kin anahne, pwe amwail anahn en itar ansou koaros ong pein kumwail oh pil ong ni soangen doadoahk mwahu teikan. Pahn kapwurehdahla wasa kis me I kesempwalki me Koht kin, okay, 7b, pwe Koht kin ketin poakohng me kin perenki kihwei mehkot. Kihwei de wiewia, atail kisakis de atail wiewia, it's an attitude. Giving is an attitude. Attitude ieu, dahkot attitude, e wia doadoahk en mohngiong ieu. Ahmw kihwei pahn sansal sang nan ahmw mohngiong. Ekei pak kitail lahn pwe kitail tikida, kitail en kapwaiadahte me kesempwal. Kaidehk kitail wia pwehki kitail medemedewe kitail wiewiahiong aramas men. Kitail ahn wia mehkot me en pweidahte de en wiawihte. Ahpw kaidehk mehkot me uhdahn pahn poahsoane. Karasepe, ma doadoahk ahi pahn kolahte pwe mehkot me I sohte ioukiho, ahpw ih me lapala, ih me I pweitikitikio, me, ia, ih me I pahn kihla. Pwehki ahi madamadau en pweida doadoahko, en mwomwen me mwahu, en mwomwen me laud, ahpw attitude o sakanakan. I men pil ehu kataman me atail Koht sohte kin kilang masliki, ahpw e kin kilang mohngiong. Eri kompoakepahi, kapwurehla dahme kitail koasokoasoiao, wiahiong mehteikan dahme ke mwahuki aramas en wiawei. Wiahiong mehteikan dahme ke mwahuki aramas en wiawei. Riei kompoakepahi, ngehi me I keieu mwahuki aramas en wiahiong ie, kapakapkin ie. Kapakapkin ie kahrehda I sohte lipilipil kis me I men kapakap, me I pahn kapakapki. Eri kapakapki aramas, ma ke mwahuki aramas en kapakapkin uhk, kapakapkin irail. Ma ke mihmi nan kasongosong a ke pil mwahuki aramas en, iaden, kapakapki aramas me mi nan kasongosong. Ehu rahn dahme ke padokedi ke wia kapakapki aramas me mi nan kasongosong, de lellelehng kasongosong, de mihmi nan kahpwal. Ehu rahn ke pil pahn mi nan kahpwal, ke sohte wehwehki ihs mwo pahn wia, ke pahn ahneki koapworopwor, pwe ma ke wia aramas men me kin kapakapki aramas me mihmi nan kahpwal, aramas pil pahn kapakapkin uhk. Ma ke kin kapakapki irail kan me saikinte kohdohng rehn Kauno, irail kan me tangat, mihla nan ia selidiong nan iaden, imwintihti ah lidip kan, a ke aramas pil pahn iaden do the same thing to you. Eri riei kompoakepahi, dahme I kesempwalki rahnwet mwohn atail pahn doudi, me ken komwi en kak wahdasang nan kuloak wet, ahneki madamadau wet. Wia doadoahk en roporop nan omw mour, pil ehu tehk sapahl, pil ehu irongen atail mwekimwekid, atail wiewia, dahme kitail wiewia. Kitail itarki, kitail pwung ong Kauno, e kalinganahla Kauno, dahme kitail wiewia, sohte me I kamedekehkihla dahme I wia, e sohte pahn kahrehiong aramas meno nan kahpwal, I sohte kin kahrehiong aramas meno nan kahpwal, riei kompoakepahi. Limpoak kin sohte kamedekehla aramas. Limpoak kin mahk. Limpoak sohte kin kolokol record, ih me kitail wadwadek nin kapwan. Ohl menet pwehki ah ale mahk ahpw sohte kihla mahk, A dahme Pwuhk Sarawi kadehdehng kita, e koasoakoasoiong pwehn lokolok lao ih kapwungala. Eri kompoakepahi, atail ansou mwahu en rong nan atail mour. Padok dahme ke mwahuki aramas en padok rehmw. Ma ke mwahuki aramas en poakpoakehiuk, poakpoake aramas. Ma ke mwahuki aramas en kadekehng, kadekehng aramas. Ahpw wia ni omw wia en Kauno. Kaidehk ke wiewia pwehki ke kilkilengla, oh, pahn kadehng uhk pwe ken kadekehng ie. Ke sohte lipilipilki aramas, aramas pil pahn lipilipilkin uhk. Eri principle en iaduwen oh wehin Koht met, dahme kita padokedi, a ih me kita pahn dolung, oh Kauno Koht kin perenki me kin kihwei ni mohngiong en peren de mohngiong en kaping. Eri nan soahng koaros me ke wiewia, loalenehng, loalenehng. Eri ma ke ese me dahme ke wiewia sohte kaperenda kupwuren Koht, riei kompoakepahi, peik, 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 peik. Mwein ih me I kak koasoia. Peikiong mahsen en Koht, ke dehr aklapalap, ahneki mohngiong aktikitik, koluhla. Kitail kin medemedewe me souleng sohte anahne koluhla. Koluhla wia ire ieu me komwi oh ngehi anahne wia ansou koaros. Ansou koaros me kitail rong mahsen en Koht, wadek mahsen en Koht, ese me kitail mihmi nan ahl sapwung. Atail ansou mwahu en koluhla, pwe kapai en Koht en kak kohdiong pohn atail mour. Riei kompoakepahi, wasaht me I men idihte rahnwet, men kohdohte pwe I en kak kadokehla dahme kitail tapiadahro, oh pil ehu kataman ong komwi oh ngehi, ih case study me kitail wadwadek duwen ohl menet, dahme e padokedi, soumahk e kihong ih lokolok. Soumahk kihong ih lokolok. Kahrehda, kitail anahne wehwehki me kaidehk soumahk, kitail soahng koaros me kitail wiewia me sohte kaperen Koht, sohte kalinganahla Koht, pahn kihong kitail nan lokolok. Eri, it's time for a U-turn. Amen. U-turn. Ma ke soh pahn, kitail pahn sapeik, sohte men rong, I kamehlele me stop sign kan kin wia mehkot me, iaduwen oh kin sewese sidohsa kan pwehn dehr loi. E pil duwehte mahsen en Koht. E pil kin wia mehn stop sign ong komwi oh ngehi. Kitail en kak rong. Ma komwi emen me wia rongorong rahnwet, ahpw ke ahneki mour mwakelekel, kapinga Koht. Mwein e pahn wia mahsen wet, pahn wia mehn mahsen ong lakapw pali, nan soahng kan me kitail wiewia, a kitail en wia, pwe kitail mwahuki emen en wiahiong kitail. Ke kansenamwahuki en wiahiong emeno, a ke pil mwahuki ke, pwe ken kak pil receive. Kitail dehr padok mehkot me kitail dehr padok, de kitail dehr wia mehkot me kitail kahng dolung. Pwehki kitail sohte kak tangasang, pwehki ih principle en wehin Koht, padokedi ke pahn dolung. Kahrehda riei kompoakepahi, e saik pwandala, kitail pilada, take heed, peikiong mahsen en Koht. Patohdo mwowe, renounce. Renounce wehwe, ih word me I kolokol nan last week. Renounce, renounce wehwehki usadahsang, wehkadahsang soahng kan koaros me mihmi loale, de me I koasoia me I kahng de pweida nan ahi mour, me I wia me I kahng de pweida, I anahne renounce ni mwaren Kaun Sises, pwe I en kak saledekla. Amen. Eri, kalahngan en komwi, Kauno Koht en ketin kapai komwida. Riei kompoakepahi, ma komwi emen me mihmi nan time of decision making, I men ndaiong uhk, riei kompoakepahi, peik, uhdahte patohdo mwohn Kauno, mohngiong aktikitik, peki en ketin mahkehng uhk, renounce, pohnese me dahme ke wiewia ke kahng dolung. Eri ma ke sohte men dolung, a pilada uhdi soutik en rahnwet. Kalahngan en Koht oh kitail kapakap. Maing Koht, kalahngan en komwi, kapaiada riei kan koarusie, Maing Sahm, koaros me pil iang patehng ie nan kuloak wet, Maing Sahm, ni ahi men pil share mahsen ieu me inenen pil mwahu ong ahi mour, kainen ahi mour, Maing Koht, kalahngan en kak pil wia mehn tehtehn doadoahk nan ieias wet, Maing Sahm, me Lord, palilaud en ansou, Maing Koht, kalahngan, se kin self-centeredness, se kin selfish, se kin ropropehngete aht peren, aht nsenamwahu, aht ndand, aht lingan, Maing Koht. Ahpw manokehla, Maing Koht, kalahngan, me sapwellimomwi wehi, wehin padokedi dolung ieu. Maing Koht, se kapingki mahsen wet me pil ehu katamankihong kiht me soahng koaros me se wia, sen taman, me sen wia, sen loalehng ong komwi. A Maing Koht, kalahngan, ma se diarada me se pahn loalehng mehkot ieu me sohte kaperenda komwi, me sohte kihong komwi wahu oh lingan, Maing Sahm. A Maing Koht, ketikihong kiht mohngiong en repentance, mohngiong en koluhla mehlel, mohngiong en kailongki, mohngiong en, Lord, katatki soangen mwomwkid pwukat. Maing Koht, kalahngan, I kapakapkihla riei koaros me pahn rong. Ma mie soangen ngehn en uhwong ieu, ma mie soangen ngehn ieu me sohte kaperen komwi, soangen momour ieu me sohte kaperen komwi nan ehuehu mour, Maing Koht kalahngan, a ni mwaren Sises soutik en rahnwet se usadahsang. Se usadahsang, se renounce aklapalap, se renounce roproapeng pein kiht, se renounce medemedewen kiht kelehpw, se renounce inengin uduk kan koaros me se kapkaperenih, me se kamwkamweid, me se kakairada, me pahn lelehiong kiht mehla. Maing Koht, soahng ehu me I peki soutik en rahnwet, komw ketikihsang veil, komw ketikihsang koduhpwel me masukuhlalahr sapwellimomwi kan, Maing Koht kalahngan, nin duwen Korint 2:4 ah koasoia. Lord Jesus, Lord, I just pray, Father God, remove that veils, pwe sen pehdpeseng, sen kilangada wasa. Lord, kapwurehdo, Lord God, at mohngiong en uduk pwe sen kak kehn. Father God, Lord, I pray that you deliver my sister. I pray that you deliver my brother from, Lord God, from the bait of the enemy, Lord, ni mwaren Sises. Maing Koht kalahngan en komwi. Soangen widingin tepel kan koaros, soangen doadoahk en imwintihti koaros, I usadahsang ni mwaren Sises. Ahpw kadehde me kupwuromwi kelehpw en pweida. Sapwellimomwi keidiong kohdi pohrail. Maing Koht, koaros me rongorong en kauwehla, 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 kauwehla doadoahk en imwintihti ni mwaren Sises. Maing Koht kalahngan en komwi, kalahngan en komwi, kalahngan en komwi. Lingan, wahu, powehdi koaros men kapwurehng komwi ni mwaren Sises. Amen. Amen. Riei kompoakepahi, kalahngan en komwi ahmw ketin patehng. Iei pekipek, kitail kalinganahla Kauno. Kitail iaduwen oh momour ni duwen dahme Koht ketin kupwurki. Tamataman riei, dahme kitail padok kitail pahn dolung. Ma kaidehn kitail, a neitail seri ko. Kahrehda kitail dehr seselamalam, kitail dehr sempok, kitail dehr roproapeng pein kitail, ahpw kitail medewe mwahu duwen momour wet. Kalahngan oh Koht en kapaiada kitail koaros.